O le whainga le o langa le kaku ke ola e kaku ai Samoa. Au ka fia ilo se mea. Ka ki kamwhai e ka ke alu i le mea ka ke loe mau e le mea. O le ala whainga o lo ke lo ke mo ke re o ke re vamanga lo ke join mai ngole live. Ia o ke re ko mengi mai fo. Ngar pawala ko mengi fa mai o ke fafkai mo fa malo mai au kula uso e ala ko faso. Ai o le mea ma ai o le point ka ua ke. O lo konga e mau ia ia o ko le ko faso ia po ma le po ia e ringa ka foi. E pe onga malia for sanganga le uso ia por e le uso foi o ro kur foi ngefia. E le ia lo ka ka ai o ka malama malama ile mafu anga nga fua mai ai. E pe o le ala nga so ka wala mai for ngefia ka usa ili masa vangoa. E ka usa ili masa mai fa kai foi le sunga le uso foi i ro kur foi wo ya la ngai e fa pe nga le la ka ku Samoa. Ya to ole au fango. Ya e kasinga au pule e pe nga e ke miu. Ya ke malama foi ai. E au ka ole au fango. Ma kwale malama po fe mesa o nga au e pe ka walang ka e alang pe ka ku mai lo la ngonga le upule. E au ka ole au fango. Ka vonga le ai fi malama e fisidi. Ai le fisidi ke le malama. E pe o le winga ngolo ka wia fa malama ngolo upule. Ia au ke le o le winga i o la ukala o ke le lopo fea fo mai le upu ia ko fo nga fo ko si le fia fo o ko la ulu singa fo ngia fiafi ka pokalame ia po fea fo ia fo mai nge upu e o ka wole o fa hoka e pe o le e fa pe nga se la ngongo ngia fiafi o wi o ska ka fo i o ke fia malama mo so nga fo mo fia malama fia malama i kala ku ma fuanga wai elelei se so se fai la unga po se kula fale foi e alu foi ia fai kainga ia va pe o ele wa kwa wala fo kwaile le fa moi la inga ke alu avele le fa moi ia po se si po la ia aka afa pela ngi me ola nga o mai le sia kaika fo kainga le ko alu ngi or ku al makongu si fa mole la u fio si fai masa kala unga so kala kwa o langa o aulo ia o la fai anga luenga ku ua ia maka ka wo lo fo si le fia la u fai mai yo ka sau lo o mau o ka alu lo fai ia ai ele ia mangkua fo ilanga ia si fai la unga mai si ku ko fo e ngofo maseu mai fo inga le e pe ka waier ko nga ngu nga ya ka ku pe fo nga le pe lama fo nga le palu e pe palu ia ai elelei la le velo mai ala ka ke mala e pe ole wi ko nga la wi fa so fo nga bia e pe ole ala nga o lo ka wai mai fo ko pokalame le nga lengo ka ngoi ka nga except foi le uso foi mo ka foi e follow mai foi le uso nge lo kur foi o ka wai foi lunga le ko mafkanga o le ala kongwanga ala ngo so ki TikTok ke le so TikTok ngi siwa mang ya o so ki TikTok o ke fia malam langa ia ili si uso Samoa lo ke va e faianga yanga TikTok lunga ia fa so foi me kau folanga o ava folanga ko ngai o mea umanga e ka kaunga aonga ako ia lau ka pengang e peina la walanga la usuru fai mai foi ninga fia ia fa longo foi mal ko foi o la us ia po se wal pe o le kunga lenga o sori vale mai foi ko mafka e ki ko pe mai va pe o se e o le Samoa e fia mo se mea mai fia malam e sulu ale fale o makai la ngolo e pe o la ngolo o ia kalkalongo ngi fia Malo o ke fia malama ke so ke fia malama foi ko foi pokalame o a foi ngi ai o lo ko au mai ai le pokalame
ia e whainga maoso i e o loo whalongolongo mai o loo mai kau mai. Ia, pio sa uso so wakunga ngia fia uso malaua. I whape ngase langongo ngia fiafi. Ia, Malo. Ma ngai ele, Malo le whaasua mai. E sele makanga o fie fo i o lo whaasua mai. Ale ma ngai e fo i o le upu le ala e au mai a leanga o te fie i e whai le upu lea. E au le tau wola, au i le whaangota. Leanga o la umele na o lo whai, ia so uma. O lea o lo watali. A o lo watali. E umatua, ai tupu mai lo watali. E loa whai le o langa. E pei o le upu o le au le tau ola au le whangota. E mafua mai i le ngata i whale. E fika fo i se isi itu. I so se whaivalava a Samoa. Whawhata i ta inga o le seu ngā lupe. E iai le ali i seu. E iai lo na soa seu. O le whape ngā le whainga. E o fo ila i tai le ngata i whale. O le mea mafua mai le upu. E mafua mai le tama. Malo nā tali. A o nā alu le toia ina whangota. E whangota le toe ina. Ai uu e le tamai titi le ola. O le ale ola. O le ola le e fafao i lei ape a o na maua lei. O le winga le upu. E au le tau ola. Au le whangota o lona winga. E tau e uu ola e uu ato le tamai titi. E o oa ina whangota. I o atu la ina whangota. O lau whaiva le e whai o le upu. O le upu o le ato le o le o. Maali. O le afongi. O le e te ule o le ola. Ma e va ai i le tangata le e whangota o lona winga. Mai tau le whainga o le whaiva. Mai tau i matai o lo ainga. Le lato whaafo e ina o me o upu whaia a inga. Ai isi o le vano no whai matapa. Awa e umane. E o aina e tu le foi. E upu whaapea. O upu ai e whai whaapea. Awa e te le u ato i lava i leo langa atoa. E te le tamai titi i leo langa atoa. E ile taimi a veai oi matama, e ile taimi a veai oi matautai, e ile taimi a veai oi matai. A ia e o atula, ua e iloa, na e iloa e te malama lama i le ngaluenga le u atu, e te malama lama i le ngaluenga tangata la na whai le tau, lai whai mei le tau tua. O le winga le nao lea upo le au le tau, wola au le whangota, e tātu te le tā mai titi ai pēr. Lea e tau te whaalonga i tātou tua ama, tātou tamama tina. So le, o mai e whai whi au ia, awa e mako ke feoki a kulope ko ke olo i a ingo ko kai kodua se tu loa ono to wi lo le o e peo le mele na le ono fia e fai le upu le e au le tau ola au le whaangota le anga o le lui le e te o mea uma le au te whaia e follow mai eisi o watali e le leila le whai o a ur whaataita inga i au la maile o watali o whaataita inga le lei e va pena a whaia e whaale tonu le tau tai e o foi le taimi e matou ai le tau ola e fa le tonu fo ia e fa pena o le winga le na o le foi fam talanga ia ai ma lo uso le Lo fa so. oi lo lango ma to tam fainga vai vai